Segera akan beredar animasi Aceh pertama se-Indonesia untuk tingkat daerah. Pantas dibanggakan dan perlu dukungan penuh untuk keberhasilan spektakuler yang pantas diacungkan jempol ini. Lewat tangan-tangan muda kreatif dan terampil. Inilah kesepakatan judul Undang Ding. Lôn Betty, pajan cit lom tameugaya. Kan watée hana ureuëng. Hana saingan lôn di gampông nyoe. Ah, ka brat teungeut keu mantong. Nyoe tok gara-gara ibu guru barô nyan. Hantom nyang ka-ka kumuda beungoh. Alah, ka paleuh ka teulat. Aduh, leupie that beungoh nyoe. Lagée ié Singapura. Abéh gaya sang beungoh nyoe payah tapeuteubiet. Alah hai, ka teulat, ka teulat, ka teulat. Nyang keunyoe sigoe-goe keuseumpatan untuk tameugaya watée hana ureuëng, si Popon Bok nyan pih pasti teungoh sibuk jak sikula. Dan si Mak Asan nyan, ish, jijik deh. Nyan pasti mantong teungeut deh. Ka teulat, ka teulat, ka teulat. Keunong teuh keudeh jeuet tameugaya. Tapi nyoe na ureuëng tapeugah gaya lagée nyoe, jadeh dicrok teuh. Oh, kapaloe teumon burông tujoh limbot ka jaga awai that beungoh nyoe. Benci deh. Nyan tutoe ka jaga beugét. Maaf, Bang Asan. Hana peue dadong. Apa, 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 apa? Bèk oh tapeugah apa. Deh, deungoe. Alah, hana muat. Hai becong beuh. Nyoe meunyoe teulat ku-eu bu guru tok gara-gara jih. Alah, ngat bagah kukoh ré lampôh abu ni mantong. Inilah para pemain sebagai peran anak-anak. Saksikan kamoe dalam filem Dendang Ding. Kartun animasi ini berporos pada kehidupan sehari-hari masyarakat Aceh. Setiap tema dibarengi keluguan, kelucuan, pendidikan anak, dan sindiran unik.